Omwanjwa Motegerena Oyo to Digereti, Biyamana Soko Bamana to one of the most ridiculous thing to Kwanera, named to Kruwe mask. A mask actually nagging Tabanta Banga by reading a nagging to Gia Cheche. Naragura Mantua Kwananga Ki, I can take him on all. Ningikere. The new normal Bonega, let me show you mine. A mask. A mask in as much a very simple thing. Ekinege ndo gia konyira abantu ina kigia bakonye onya etu charity obogema bwao na bere buyobe kegende kendo chari abantu bane onya wakira asa abantu tamanyeti abantu ambali family members bawo bali mu muromi no bali mu swati omino mbali bana bawo bali mu kawo so musachu na bere buya obeke bintebi elindo batange kurwa so burweire oze na ebwetanga kurwa se esole yacha kobeke maski igenenge ndo kinginjo yakonyira abantu amaruira mange bali gocho kurware kera tumayiti omuntu oyo gosena ki immunity yaye mubero to kumanyanga n'abantu abange tiganda bwatengende gana ni oranyi kubuya abantu abange igo bagotara babwato buruira so mubere Igobono enchire yugo taro gotebango mogongo guchia gosoburuire buru mubere eyine ere koroku ngore imino compromise yani immunity yawo igere nsa senginchu yaki pre existing condition inero igoburuire mbore bura so mubere bogenete kuguchana ekero oburuire obubwago ikereire nande banyoro bonde mbware ngororo aybono urariembe asengincha abantu baito gushikira chinga kigotokwe ungaye na umire abantu abagotara bara abagweire igotware kuburi ngabika gandaka bakoroke mask nabura abotoro ane kingincho lakini omuntu ruarire agotebye njira koigwa nenjira abantu barorire nabo konyora koranga kiabere kingincho ingana yo moyo ne ringana ki abantu baitu irire ngane naro unless kwaroro omuntu omanyito ruarire onyare kirorarire kosa unless kwaroro omoiri oso omuntu omanyite kabisa okura asengenchi oburuiro obo tokwira gente ke serious bono rende tarachi wikirabo otakobeke gente ka yani kobeka ganta ka igatu otango bugima otango buruiro konyo bugima bwao na bari bwanchite inge ogo cost na bere buya bokogenda enkaria gogona gotara gotebanga tiganda kwani abaibolinda akora iga ihena bere buya maiga na atoriete lakini mono ihenda konege inte kebeke mask elinde o keep social distance bagoteba bera arake kero togosasi mantu anchete mejega antu anchete minto binde mone kero tokumirana egente ke ne kinginjo sana na arorira bande bagoteba ngana ki omanyete digambege mask anega unambegete maski atenga na kyogoro kwa marieta na no lino ntiri no manyete boli ya maita binte mbiri ko garankorore tigangunda arusi gete ke goso no manye erinde kwa arusi atenga ndige kwa manyire bono manyete that's also another way yo ko samba so buruiro egente ke kwa kebekire ke kore kerende kebekerabu kebege chenu to baiso kono ke mwamia na ikwa bwatira ase munase na esaba maboko onye sanitizer te yange gose egente kiye kapse no we saba maboko elindo mana okebeka kwa onyale ko bakore bintu binde igente ke litukuria nataka otebanga mask nengento kengencho asama tukaya isteni unomo bono nkirende uga charity utete kolendo obogima bantu baito more Nairobi more gushi more jinsa mochi amaiko mogumera randonzi kamura chebeke mask tiga to baba sireri to maitenga na basireri to lechinga kinyinge tiga ko baba sireri egente ke nabo kegotoria obogima na kegotoria tokumanyanga kero kende sosire yakobwatire ase video next ngochiko kwanera ngana ki ekero monte gente ke yakobwatire maumivu kyokoigwa njera kyokoigwa mpaka watanga gente ke ambwatire ngakirendo gochiko kora elino nyale ko bakogo konyo goseko konyo obogima bwao na bwa bamino ekere gente ke yakobwatire lakini meanwhile tedo gote binga mask ningeto kengencho don't ignore. Please wear a mask. Put on your mask. Elinde okonyo obogima bwao na bali bwanchite. Onya etibwe charity chari bona bande. Batige bamenye toba ngento ke baga super spreader. Ono toba nganayo kubotaria. Goteba ngabono inte ke gia chire tigero yo manyole.
tiga ngore ndo bogima ona rende abango timukai ganta bengana ki thank you for watching na tumena na se video nda mari thana njera magori no tiri ni na bagusi Global Radio.